Ibiza ngayiphi? Maybe edikudla. Ongephi? Emaweni. Hayi lobaye. Ngawuthi wazi kanti uzobona kamlandi yakwazi ke nje. Akade uva. Ayikho ikhona yeyi. Khona ngani? Yes. Hlala tsona khululeka. Babe nathi babe nathi ke si. Oh. Was? Hey! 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 Yeah, yo, ma, oh. Hey! Kumalanga nompeluza ngotiba umambonyozana ngubhonga umadigidala nalisalide ngumbengo phuma khona lelisisi umfuleni uphuza umphethu uvile Abashuma benana sikanqonesusi bethi linsimbi esibhozo emblabla ekhaya lihlele nendawo namhlanje into sekuthiwa kusisi nomzamo erecord phaya emafez njengoba selivile bebelapha umafez ngokwakhona udirector nomrecord odlala ibass guitar odlala kwanto sisi nomzamo nathi Mike Mntasekhaya usibulisele azimiliyoni zabantu ezi abantu abangile zimiliyoni ndibona njengathi unhlonakha abona ngale nhlona wathi mhlawumbe dibela nsizwe uma khona ngandaba benzothini bayikhona into engifuna ukuyitela ngicela uthanda bona iyazobazeka hayi sekanqukele yo Nomzamo urami Mntasekhaya ndiyaphila tata njani akhona mfethu sondela wena ngasonda nje nakhuleka sibulisele ke Mntasekhaya ngabaphulaphula basenkotshani naba molweni baphulaphula basenkonjanini yes ndibulisa abasasazi bakhona ndibulisa umsasazi utata uKhalanto nangona ndikile nje Nkosi yami ungandibuzi imibuzo eminingi ndandikhona kodwa pha ngizobhuda ndandikhona kodwa pha eqolo ndiyakwazi ngoba ndiyazi kwaSLC zirekhodi apha inziwa phezulu ziphuma zodlala pha ezantsi unjani ongekho nobalekile ngekho Mntasekhaya usisi Nomzamo ngubani na kanyana ngokwasemculweni okwesibini engowaphi engumamni usisi Nomzamo lo nguNomzamo igama lakhe yes wabe selihloniphisa ke ngelikasisi sisi Nomzamo ewe kuba engenalo lasemculweni asebenzisa loneli lakhe ndinguNomzamo ke mna ke intombi yakwaPhesa uMasudu uMalangana intombi yakwaPhesa Ipheluza ewe kwaPhesa Phesa okay ndizalwa khona pha kwaKhanyayo ilali apha esikisini yini madoda lula Mdonsa utshone le otshona ewe okay intombi yapha la ethi phuza umthenti imake sisikasitsho Mntasekhaya zingapi album zakho nje xa ucinga nje mangicinga mhlambe zilako 6 angiqinisekanga lapha ko6 angiqinisekanga ngasikhona usasazi ngokulandelana bazingabe mhlawumbe wangeqala yethini izimbalwa ngobala ndisi ndelekelele baba okay Thetha Makhelwane ke Mastende okay Izembe ephile imephile ikhona ngoma ethi ayikho album inento ethi vukani album njalo
ewe kube ile yokugcina le ithi na dilibe le uthe manxeba le ithi manxeba azomsa imake umnteseka yayiphumula ma kwezi album yakho iyashisa nje yo hayibo jisa zonke album zami anathi phambi kwakho iyo hayi najonga apha yekubona kwezi ngoma ke kule album yakho intsha ithi amanxeba ungazi ngoba uyincede ukhunjiswa ndim yeyi yabona nethi ndikhumbula umama yo ewe uthanda ugxwale wena ndithi ndikhumbula umama yini ungagxwali ke kodwa hayi ngengxwala awugxwala ndagxwala kwedlula yini madoda yazi nakubona apha uba phaya emafes ungumntu phaya emafes nakubona apha ungumntu ndakubona xa ufika neentsizo zintathu wekhona mthwalo kodwa into wekhona yes noNgomanzi no Joyce yes no Joyce hayi sendisitsho wekhona kala gusha ngapha khona ifika phaa ezantsi kumzet wekhona kala gusha ngapha madoda hey nasathena qhwintshe nasathena qhwi kancinci nasathena qhwi enye into ndaqala sesinomzamo noNgomanzi nomthwalo hey no Joyce emenye into amehlo hey emnyama kunzima kulapho ndakubona khona waye umzi wasemafes uphathisene gqitha nabantu so yona seniba hayi kawa mandingathethi indaba mandingathethi kwandaba ndithi ndosengigqwala church besenzela ntosi ugqwala utosi ugqwala yeyi hey Nandikhumbula umama umama onsalayo nandikhumbula umama onsalayo ndina mama ndinotata andina etilika mhlaba ndibonisa labantu etilika mhlaba ndibonisa labantu mhlaba otilika mhlaba ndibonisa labantu ndinotata andina mama ndinotata umama onsalayo tilika mhlaba otilika mhlaba ndibonisa labantu umama onsalayo kakhuphuke ndikuve umama onsalayo umama otilika mhlaba ndibonisa labantu otilika mhlaba ndibonisa labantu andina mama ndinotata hey wova ngathi ndithini ke uthini ke ngoku ndiyabuza uthini ngoku wow somzama sikhube ke mntasekhaya umculo lo wakho ufumaneka phi ngesithethe nje inyani umculo wami ufumaneka apha kum zapha ewe tata usafumaneka apha kum wangoku awukabikho kwezinto zakhona ewe kodwa umyekile ukubhatya ikhocheki uyawufaka usafuna ukuva uba uqhuba kanjani ewe
Ngizafuna ubheka kahle uba yithini impela. Angifuna ukugqabukela entweni. Wow, Ntombi yaseMamponeni banjalo vele. Hey! Awu, bakhona. Angifuna ukuphapha. Ake? Papa ungafuni. Ufuna uvele nje umculo wakho ube lapha cha. Lapha kuyo uba. Oh, okay. Kuba siyahlangana. Yeah. Hayi khokho. Khawusiphi inombolo yakho sisingeke. Khawusiphi inombolo le yakho. Inombolo yami ithi 078 082 5659 5659. Hey, yavelala ulanga. 078 082 5659 5659. Ngamanye amazwi ngo-MTN ku-Vodacom be 5659 ka. Hayi njalo u-078 ku-MTN u-082 ku-Vodacom be 5659. Hayi MTN Vodacom 5659 Mix masala 078 082 5659. Yabona yokudlala ifoni nje yokudlala. Yo antabawo yo hayi khawubulisa pha emakhaya khawubulisa bawukhangela ko 078 082 5659. Imali kaloku sathetha nami ngoku banjalo ke bona banjalo njalo ke nina ninjalo ke nina zobuya ndiyibambe ofunayo ngicela linda kancane. Yes. Ndiyabulisa emakhaya kubaphulaphuli benkonjane FM. Yes. Ndiyabulisa ekhaya pha ndizalwa khona. Ndibulisa umama wami elele pha. Ndibulisa ikhehla lami elindizalayo. Ndibulisa abantu abakwethu. Ewe liyaphila ikhehla. Oh my God. Saqhuba no. Sithe chunalo. Wena. Ndibulisa abantu abasekhaya. Ndibulisa abantu abami bonke ndingabakhethi. Bonke. Beno performer phike ngosinomzama. Thina besiye apha elisikisiki. Ewe besiye apha elisikisiki kuthiwa kuphi pha besiya khona konje? Emantosini. Okay. Nihamba nansizwa. Bizanye insizwa pha ekuthiwa Ngcubelihle esicula nayo. Ngcubelihle ndiyambona ke sadibana apha esigodlweni. Sike sadibana naye pha. Mntasekhaya mandikuyeke. Sendibanike baphulaphula uba inombolo yakho ngu-078 082 5659. Ithi MTN Vodacom 5659 beyigqibile. Ngoba ke lande yansiswa ke ngoba ndishilo ndithi ke umzi wasemafezi iphulaphula ekhaya ulapha futhi sotshayisa kunye nawo hlela. Hayi ndafike ndaphatheka kakuhle kakhulu. Wawuyephi ngona nasemafezi ke nyani ke ndaphatheka kakuhle pha. Ndandisekhaya tata ndandisekhaya. Wakhona umcimbi uva ayibasho shame ayibatsho bandixelele ndibavalise ngephi ngo kwazi mama zakho ithini thina ngendoda thiphi ehlonitsha indoda ewe ikhona umyalezo ngale ndoda ifuna ukuthi unayo indoda wendile sinomzamo ndendile hayi thethi yani ngoba lo uyandihlekisa ngoba ekugqibeleni uyiqondile kakuhle uba njengokuthi umbuzo wendilena kodwa okay uthi notha endanga uthi uthetha uyazela pho indoda uyahlonitsha. Hayi bo kala undinayo noba ndendana nayo. Wow mblabo lihlelo sinomzamo namhlanje. Wow ndiyayithanda le nto uba xa sandizibisa bazi bandisibiza bas. Hey emntanami uyahlonitshwa indoda. Hey emntanami uyahlonitshwa indoda emzini. Emntanami uyahlonitshwa indoda emzini. Emntanami ndikhangele nensizwe emntanami uyahlonitshwa indoda emzini. Emntanami uyahlonitshwa indoda emzini. Emntanami uyahlonitshwa indoda emzini. Uyahlonitshwa indoda emntanami. Le album yakho yempilana elengoma ezithi hamba ngesikhanene liyangoku. Hayi and then yala sokufaka la ngoma kanye ethamba gesi
Wow! Wasibamba maphesi masudu kumalanga nomphela uza ngutiba ngumambonyozana ngubhonga ngumadigida lona liselibenge umbengo niphuma khona lesisikisiki umfula ndiphuza umtheli uvile Hey! ukhuphuka na kubasket kuyoya ndibeke wena Hitsa! Hop! uyophela umendona Hey, bafela ukundweba ngo. Yebo basawinile. Nethi cricket lapha. babayini Yes. Ruze leso sakho kamthwala.